Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWA long live! Long live, long live! Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Hambai. O mai rodi ko kurphung kai khaisi, omno rodi. O chengo hini sadi. Chini Tipra hasteni joto chini Tiprasa dopha, borok dopharokno chini khapangni hamjakmung yapharo. Jotono sanja kaham. Tini belai kheno khakchangma oro chwng 32 Matabarini under o Brahma, Kolatila bazaro chwng kaisa awareness program khlaiwi mankha chini YTF rokni saktharmung bai. Belai kheno kaham wngkha, aroni borok rok belai kheno chwngno response rwo. Borok bahai no Greater Tipraland abo tamo borok bujiwi mankha. Tei chwng je mansak chaitok laikha, aroni no joto leaders rok kaisa kaisa khlai chwng jotono no chwng swbai sukrui sanani chesta nalaikha. Tini oro bachawi chwng sara Tripura rajyoni borok rokno sanani muchungo. Ang chwng tini thansa wngnani nangkha hai se. Tamani hwnkha khe chwng National Party no khlaiwi kwbangma chini birman pailiya, soilai sukha. 1 bosor ya, 2 bosor ya, 70 bosorni se kwbang chwng je soimani. Aboni mari chwng tamo mankha. O hao chwng tongwi de mano manya. Omo hai jora sokphaikha, aboni bagwi tini bishes khlai chwng sanani muchungo. Jara tabuk phano birodhi party khlai tongnai rok. Tiprasa wngwi, Tiprasani birmano kebengwi bachai kok sai tongnai rokno chwng tini TWF, YTF tei Tipra Motha ni wngwi chwng nirokno kobogo. Chwng uanalainani jora ya, kwma lainani jora ya. Chini borok o hao tin bagwi ek bak phano wngliya. Tini ang proshno khlainani muchungo, jara tabuk phano National Party o tong tongnai rok, naisugwi naidi, Agartala Kamalpurni incident. Aswk khe dukho prokash khaiwi ADC ni 29 ni programs o bahai khe chini borok rok bwkhakno twi kwplwng bai Central ni President phaiwi borok tong bwskango gana thangwi kok sanani moto borok bwkha permit khlailiya. Means chwng arono bujio, o hani bwsarok tabuk le jobab rwnani chengkha. Obo 1974 eba 1950 ba 1980 a bosor ya, aphuruni Tiprasa ya. Yes, tabuk chini hani bwsarok bahaino khorang tisanani chengkha. Thansa o chwng jotono kobogo, thansa o phaiya khe chini tei lama kwrwi. Nirok sitwtwi je omo hai wngwi tongmani, nirok loge romaya na hwnkhe nogo siring khe tongdi. Dophani kebeng nongo nirok ta bachadi. Please. Ang tini National Party o tongnai rokno bishes khe ang koknani muchungo. CPM pha tong tongdi, Congress tong tongdi, eba tabuk Aam Aadmi Party ni khoroksa kwtal kaisa wngkha, imango kok sama hai khlaiwi. Bo Tipra hani itihas ni kok, bahai khe chwng phiyokjak sinai, aboni kok le kebo sanani thangya. Tini MP, tini bukhuk patal khena, tini chini Rampada Babunang chwng sanani muchungo. Nwng Tipra hani condition, Tipra hani obostha no bo bahai khlainai, abono khe nwng cherwi nwng phunuknani rwngya. Tini Naddaji phaikha Khumulwngo, bo obo hai wngya di, nirokno obo hai rwnai hinwi salangya. Belai khe dukhoni kok, belai khe kha khamu. Aboni bagwi chini manthai no chwng kogwi bo nanai, jurwi bo nanai. Chwng buma bodol bachakha, TWF bachakha, YTF bachakha, o dophani baswk bwskango bachakha, o dophani protita ongsoni borok bachakha, next generation ni bagwi kom se kom mungsa mungsa chwng ma khaisinai. A kok ni bagwi no jotono kobogwi thansa phaibaidi, bubagrano loge rok phaibaidi, bubagra bai thansa mani bisingtwi chini solution tongo abo Indian ni constitution 370 dhara Kashmir no jodi swlaina thangkha khe chini bagwi 2 by 3, chini Songbidhan o jeta tongmani, abo jodi joto chini Assam ni kwbangma rajyo barjagwi thangma khe, why not Tripura o wngya wngnai? Abo possible, abo impossible hinwi bekha ta khaidi. Abo bekha ta khaidi, ekdom bekha ta khaidi. Phatar hani borok rok sio, borok sikhito borok sio. Borok kaisa phano uchcharon khaiya, abo wngwi maya hinwi. Tangwi tini chini hani bwsarok MP ni chwng vote rwi rohormani rok, chwng borokno MDC minister hwnwi chwng vote rwi rohormani rok. Why are you questioning about the constitution ni rights no nwng tamoni bagwi abo bada khe tamoni kok sanani kwlai? Chwng siring siring tongya hai se. Aboni bagwi chwng tamo koyo, thansa o phaidi, bwkha bai bwkha bai sabai sabai wngo. Abono thamonai nirok hai election no bachaui jara leader, dophani leader ni rohorjaknai rok nirok thamoya khe sabo thamonai. Sakni borokno yasi sunani swkang nini digi tinta angul yasi suni tongo. Please, uansukdi. Next time no please don't just repeat saying that, don't just bark back of our king, Maharaja Pradyot Kishore Manikya. Abo twi sawi ang kok mosokha, belai kheno hambai. Sara Tripura rajyoni jotono chini khapangni hamjakma yapharo. Phaidi, chwng kha baksa, khuk baksa khlaiwi chini manthaino chwng swkang lorai khlaigra chini. Rajniti khlainani kwbangma jora tongo. Hambai jotono, hor kaham.